Thank you. Sie tuh nga ke luhk nuh sin in nuh kwewa ma oasr luhn Happy Mother's Day suwos nuh kwewa. Sramsram luhk ke pacl se inge, nga tuh pahngon tuhlihk nuhnak ma muhta ke kain pacl na, kain ma inge. Ke December 2024. Pa inge lwen se ma ninac kiyuhk uh wacngihn. Suc nga puhla misin ingena. Nga som na kuloh in pacl luhk nuh sel. Nga som na kuloh in pacl luhk nuh sel, ke ma se, fahsruh me nga, etin sie lwen kohsr se. Na kom kuhsrah ninac kiyuhk uh wacngihn. Happy Mother's Day. Kom kuloh ke ma nuh sihk. Nga kuloh nuh sihk ke lusen pacl se kom oasr yuruk in kahsrwe, in alu, ac liye ke ma inge. enenuh luhk muhkwena in tiac mwe akihlen se nuh sum ke nga puhla mihsenge. Ke srihpac se kom nuh sel Job, ac sang enenuh lasr, pacl nuh kwewa, oacna ke kom enenuh in iso enenuh lom. Kuloh wiyuck, nimet sruhk nuh ke kahs in kaiyacn tilac nuh sum. Mweyen sie pacl, kom ac ma puhla ma oasr ke mihsenge. Nga srihke lohng puhsracn, nga srihke lohng puhsracn, ke srihpac lom luti luhn nuh sihk, okay. Nga muh pa inge sramsram luhk uh, srihpen kuhtwena sramsram luhk, ac muhnahs luhk oruh, pa inge ma luhk uh. Kuloh ke pacl lom, pacl se ahkos, pacl se ahkos, kowos eis in sramsram luhk ke pacl se inge. Kuht in pacna lal in fahkwack ma suwohs. Kuloh. Nuh sin Lord, sukohsohk in luo. testimony, ninac Arlene Robinson. Nga luhngse especially kuh in akihlen mwet kol lasr uh, pastor, deacons, deaconesses, kowos nuh kwewa. Special akihlen luhk nuh sin ninac nuh kwewa, muhtwacn nuh kwewa ma ekihn ninac nuh sin. Happy Mother's Day nuh suwos nuh kwewa. Nga muhtwacwacack sramsram luhk uh ke sifilpac na kalweni sramsram lutlut soko nga ahkolah in sang tahfwelah mwe lutlut luhk uh. Ac kom siyuck ke alu met ah tari tuhsruhktuh nga engan in sifilpac na kalweni kuh in ahkacsmakihnye kuht nuh kwewa ke luhngse luhn Jisus. Oacna ke tikin ke el ahkkahlwemye ke alu lal lutu ah, el sruhmuhn sramsram soko ke ninac won soko, forfor yurin imac se, suc ma kahlwem forforyak, imac se nuh misac, tuhsruhktuh ke mwet imac se, la imac se ke ma el srihke mokle imac se liyelah. Rokrok kuh nuhtin imac se nuh kwewa elos moul lac, oacyacpac pahpah. Pa inge atacn luhngse luhn ninac se nuh sin tuhlihk nahtuhl, kuh fin nuh sin sucu lal nuh kwewa. Luhngse yohk luhn sie ninac, ac kuht eislah ma upac puhs in tuhpwekuhtlac, ac use sie moul wo nuh sel. Ke luhngse pac yohk luhn sie ninac, el tiac nuhn tui nuhn kuh ke moul lal. El koflah in moul wo, nuhn ke mwe monai, mwe nuknuk, mwe enenuh lasr nuh kwewa. Ke pacl ma upac uh tuhkuh sikyak nuh sesr uh, ninac lasr sisken pacl nuh kwewa in kahsruh. Ke pacl kuht mas, oasr muhkwena lasr ke moul lasr, kuh finne pacl kuht suk ninac lasr sisken pacl nuh kwewa in kahsruh. Sie ma yohk ma ninac srihke in oruh nuh sin sie tuhlihk, ma el srihke in ahkmoulye kuhpahsr lasr nuh sin God. El srihke in El srihke in luti kuht, kuht in etuh ke God, ac in etuh lah ma nuh kwewa ma yurin God, moul lasr uh moulyak sin God. Ninac lal pa luti kuht ke ohiyacn moul lasr uh. El srihke in kuhpahs kuht ke moul lasr uh, kuht in tiac fahsr kuh sun ma upac ma elos puhlakihn ke moul lalos ke pacl elos kuh, ke pacl elos oasr ke matwac lasr. Ninac, ac ninac nuh kwewa, na muhnahs kalweni in oruh moul lowos ma kuht puhlakihn ke moul lasr ke mihsenge. God in oruh ma wo inge, etuh lah puhtatlac ma nuh kwewa kowos sacrifice nuh moul lasr, ac yohk liki nuh kwewa, Pahpah Lucng El akihlen orekma wo kowos. Lwelah tuh God El tiac tui in wi kowos ke ma wo. Oasr fuhs se Oasr fuhs se in Bible uh se lasr lah in ahkkweye kowos. Fuhs se inge oasr in Sohkahs 29, fuhs 6. Ekuh pwacye. Sohkahs 22, fuhs 6, fahk muh, Ninac elan akiyac woven se tuhlihk, tuh ke el mahtuh, el ac fah srihke in muhta nuh ke ma el akiyac. Nuh sesr tuhlihk kuh mwet ma srackna muhta in kuhlwacng luhn God, ninac srackna oasr yohrohl, ke pacl se inge. Lwelah kuht in tiac pihlesruh oasr lalos yohrohsr uh. Kuht in tiac ngwetacng kuh in tahk. Lwelah kuht in kena srihpac puhsracsr, kuh kahs in kol nuh sin ninac, ke pacl kuht kasrkuhsrak. Lwelah nuh sesr kuht in esam lah ninac pa mwet se met ma luhngse kuht, kuht kuh nuh fac. Oasr mwet lahlmwetmwet se fahk muh, ninac el luhngse kom na emet liki na kom etuh ke luhngse, ke kain kahs se luhngse. Oruh arulacna ma nuh sesr in kuh in akihlen mwet uh, akihlen ninac nuh kwewa, in fahk kuloh ma luhlahp nuh suwos ke ma nuh kwewa ma puhlakihn ke lusen moul lasr. Karihngihn kuht sun ma nuh kwewa ma kuht oasr ke se inge. Pwacye na lah yohk lacna misac lasr, kuh yohk lacna ma ma kuht in ahkfalye ke luhman kuht lowos nuh sel. Kowos wi kuht lwen ke kuht sun lwen mihsenge. Arulacna yohk ma kuht in sruhmuhn ke orwaclah wo luhn ninac nuh kwewa. Tuhsruhktuh pacl ac koflah lwelah nuh sihk nga in kuh in tahfwelah nohfohn na. Oruh pwacye, ahkolah fototo luhk in kuh in ahkolah, tuhlihk wiyuck inge kuh in ahkkweye kuht nuh kwewa ke oasr lal ninac yohrohsr mihsenge, kuht in kampare ke orwaclah lasr nuh selos in kuh in wo, oacna ke elos kampare nuh sesr in kuh in wo. Nga pwacye ahkolah fototo luhk uh, ahkfalye se inge, kalweni pa, ac fin ma nuh sin muhtwacn nuh kwewa ma eis se, kuloh ma luhlahp. met liki kahs in kuh luhk in kuh in oasr yuruwos ke pacl se inge, nga kuh in luhngse akihlen mwet kol lasr uh, Pastor Linton, Pastor, akihlen deacons lasr uh, deacon lasr uh, kowos nuh kwewa suc ma special welcome nuh sin ninac nuh kwewa. Kuloh nuh sin church ke oakiyac kuh in kapwack se ma sikyak ke yac se inge. Arlac ke yac nuh kwewa, kuh in fahk kuloh ke sifilpacna ase sin pahpah in kuh in ahkfuhlwact sin ninac ke yac se inge. Kuloh ke church in oacna kuloh. Kuht ac koflah in tiac kahs nuh ke luhlahlfongi, program wowo. Kuht etuh lah pacl ma tuhlihk fuhsr inge, nahtuhsr inge, sislah in oruh ahkoo se inge, elah. Na pa ingacn church, fahk kuloh nuh sin President Anthony, Vice President AJ, mwet sum Joe Sinson ac sponsor. Wi members nuh kwewa ke pacl fuhsr, finne ulu an, mwet kol ke ulu an, fahk kuloh nuh suwos. Pacl kowos sislah ke finne wik se, in kuh in oruh ahkoo lowos kuh tiac tukun ahkoo lowos. Arlac yohk srihpac. Na pa mwet tiac sramsram in ahkolah in inge, na sang sie se lah in kahs. Na nga tuyak nuh ke pacl se inge in fahk kuloh nuh suwos ke pacl fuhsr, kuht akihlen oacna lowos. Kuht etuh lah ke tamuhlwel kwewa tuhlihk uh, tuh pihsac se inge, srackna kowos orwaclah fal nuh ke finsrak luhn lwen se inge. Kuloh ma luhlahp nuh suwos na siyuck sie, ninac inge, tuyak, fahk na pwacye lah kom puhla. Kom pwacye kuh in fahk lah kom akihlen ke oruh luhn tuhlihk fuhsr nahtuhsr kom wiyacsr inge. Kuloh ma luhlahp ke pacl uh, met liki nga fahk alu, nga fahk lah kahs lom etuh, se kuh in fal, Met liki nga fahsr, nga kuh in wi mwet puhla in kahs in kuh in nuh kwewa, na mwet sponsor, pahpah tok inge, nga kuh in special nuh sin ninac nuh kwewa ma oasr lohm. Na finne ninac ma oasr nuh ke lohm se ma kuht in kuh in oraclah puhsren kuloh lasr nuh sin ninac kuh pahpah ke lwelah lowos nuh sin tuhlihk nuhtuwos in kuh in wi kuht ac oruh ahkfuhlwact lasr nuh suwos ke wik luo tari, fahsr nuh ke pa kahto ke se. In kuh in fahk kuloh nuh suwos ke kowos lwelah tuhlihk nuhtuwos in kuh in wi kuht ac ahkfahsryelah nuh ke pacl se inge. In kuh in fahk kuloh pac nuh sin ninac nuh kwewa, kuh ke kowos kuh in sun lwen luhlahp lowos ke yac se inge. Kuloh nuh sin pahpah, luhlahp koluk, ke tari sang nuh ninac ke mahlwem inge, mahlwem tok uh, tiacna kuh tari kuh tiacna kuh tari. Luhlahp nuh sin pruhe se na sang siyuck sang pa. In kuh in fahk kuloh, in kuh in fahk kuloh nuh sin mwet nuh kwewa, ninac pahpah, tiacna tui ke kuhsreyuck nuhtuwos uh, mahlwem fahsr uh, na ninac pahpah mahlwem fahsr uh, nga sifilpac ngihsre kowos in kuh in lwelah tuhlihk nuhtuwos in kuh in wi kuht ac ahkfahsryelah. Happy Mother's Day. Kihtin sahp nga suli tawi. Talk, talk. Tiacna onyacn tok. Eh? Kaya.